Bore da, a chroeso chi i'n gwasanaeth yma yng Capel y Ffynnon. Da ni falch o'ch cwmni chi ac yn dymuno cylchlawenydd a bendith wrth ymuno i gyd addoli efo ni. Gwrandwch ar y geiriau hyn o lyfr y proffwyd Eseia. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais yr arglwydd. Roedd yn eistedd ar orsedd uchel ddyrchafedig a godre i wisg yn llenwi'r deml. Uwch lawr oedd seraffiaid i weini arno, bob un a 6 adain. 2 i guddio'r wyneb, 2 i guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Roedd y naill yn datgan wrth y llall, Sanct, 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 yw arglwydd y lluoedd. Mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Gadwch i ni adleisio can y seraffiaid wrth i ni ganu'n hemyn gyntaf. Sanctaidd, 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 dduw holl a lluog, gyda gwawr y bored a'r chafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Bore da blant, gobeithio bod chi'n iawn bore yma, gobeithio bod chi wedi cael wythnos ffantastig, hanner tymor, mae'r tywydd yn hyfryd yn dydy. Ac i fod yn onest, mae'r tywydd mor neis, o'n i'n meddwl byddwn ni'n mynd rwan ac yn mynd a cael padl bach, ond mae gen i fi chdi bach o broblem. Mae'r pwll padlo, mae o wedi colli wynt i gyd. Felly dwi'n mynd i fynd a dwi'n mynd i chwythu fo fyny, felly os ywch chi'n ôl mo chdi bach, byddai di chwythu fo fyny. Oce? Gret, welwch chi mo munud bach.
O, yna amhosib. Di o'n gweithio gwbl. Steph, beth ti'n neud? Wy'n trio pwmpio hwn i fyny. Ond di o'n gweithio o gwbl. Ia, ti angen help, neu gyti ti angen pwmp neu rhywbeth? O ie, dwi'n meddwl am hynna. Gan fi jyst fynd i nôl yn wan ta. O, dyna ni. Oedd hwnna ddim yr ei fad. Gen ni bwll padla wan yn barod i nofio. Wel, dyma fi wedi dod mewn, allan o'r haul poeth. Dwi mor ddiolchgar bod ni wedi medru cael y pwmp mwyn helpu i bwmpio y pwll padla i fyny. Sa ni wedi bod yma trwy'r dydd a'r nos a mewn i wthnos nesaf. A dwi'n siŵr allan sa ni byth di medru llwyddo i chwythu y bwll padla o'n hun. O'n i angen help yn dôn. Da ni gyd angen help weithiau. Ac mae'r hanes dwi eisiau sôn wrthych chi amdani hi bore yma yn hanes am rywun o'r Beibl oedd angen help hefyd. Rwan chydig wythnos yn ôl oedden ni'n cofio am y Pasg yn doedden lle nath Iesu farw ar y groes a lle ddaru fo gymryd yn pechoden i arno fo ei hun. Ac wedyn mi ddoth Iesu yn fyw. Mi ddaru fo atgyfodi ac oedd y disgyblion wedi weld o, a nath na lot o bobl eraill i weld o am gyfnod o 40 diwrnod. Ac wedyn mi ath o yn ôl i'r nefoedd. Cyn mynd i'r nefoedd, dyma fo'n dweud wrth y disgyblion bod gen nhw waith i'w wneud, bod rhaid iddyn nhw wneud disgyblion iddo fo yn Jerusalem a trwy'r byd i gyd. Ond bydden nhw angen help i wneud hynna. Ac felly nath Iesu ddweud bod rhaid iddyn nhw aros tan bod yr help yn dod. Ac yn fama, os ydych chi'n gweld, mae gen i fi y disgyblion yn fama, gwych mi gael o. Ac oedd y disgyblion mewn ystafell yn Jerusalem ac oedden nhw'n aros am yr help yma i ddod. A be ddigwyddodd oedd? Dyma'r lle'n dechrau crynu yn ofnadwy, dyma'n y sŵn mawr yn dod, a dyma'r ysbryd glân yn dod ar y disgyblion. Dyma fy nhw'n dod lawr fel tân ar ben y disgyblion, pob un ohonyn nhw, yr ysbryd glân. Ac oedd yr ysbryd glân fel helper iddyn nhw fynd wedyn ac iddyn nhw ddweud wrth bobl am Dduw. Ac felly, dyma Pedr, mae ni Pedr yn fama, yn codi fyny ac erbyn hyn, oedd yna lot fawr iawn o bobl allan yna. Oedden nhw wedi clywed y sŵn ac oedden nhw'n meddwl be ar y wyneb ddeiar sydd yn digwydd. Ac felly, dyma Pedr yn mynd ati i ddweud wrthyn nhw beth oedd wedi mynd ymlaen a dyma'n dweud wrthyn nhw am Iesu Grist. A'r peth rhyfeddol yn fama oedd bod pob un person, oedden nhw efallai'n siarad ieithoedd gwahanol, oedden nhw lefydd gwahanol, ond oedden nhw i gyd yn clywed Pedr yn siarad yn ei iaith i hunan. A da ni'n galw y diwrnod yna, y diwrnod arbennig yna'n Pentecost. Ac heddiw mae'n ddisul y Pentecost, lle da ni'n cofio bod yr ysbryd glân wedi dod i roi help i ni, i nerthu ni. Achos mae Duw yn bwerus iawn. A pan da ni angen cymorth, da ni'n medru gofyn i Dduw am gymorth. Mae weithiau, da ni'n meddwl bod ni yn methu a da ni yn stryglo. A weithiau da ni hyd yn oed yn stryglo i gredu yn Nuw. Y peth rhyfeddol ydy bod ni'n medru gofyn i'r ysbryd glân i weithio yna ni hefyd, a mi ddoeth o'n helpu ni. Wel, mewn chydig bach, mi fydd Elin yn disgrifio sut nath hi ddod yn Gristion. Ac mae hwnna'n yn stori exciting iawn, sut mae'r ysbryd glân wedi gweithio yn ei chalon hi, a felly sut nath hi ddod yn Gristion. Ond cyn hynna, dych chi, blant, dwi'n gwybod ydych chi wedi bod wythnos yma, ydych chi wedi bod yn canu
ac yn ymarfer ac yn rhoi fideo at ei gilydd, yn sôn am Dduw. A mae'r Ysbryd Glân yn Dduw, a mae yn bwerus iawn ac yn nerthol. Ac felly mae'r gân yma yn dweud mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol, does dim y tu hwnt iddo fe. A beth sy'n ffantastig, y dyddiau yma, ydy bod ni yn gwybod bod hwnna'n wir, achos mae'r Ysbryd Glân gyda pob un ohono ni os da ni'n credu'n Iesu Grist. Helo, fe enw i di Elin a dyma'r hanes o sut nes i ddod yn Gristion. Felly, hefo'n hanes i, ella wahanol i hanesion bobl eraill, mae rai fi ddechrau yn y dechrau un, achos ges i magu ar aelwyd Gristnogol, oedd dad a mam yn Gristnogion, oedden nhw'n weithwyr Cristnogol, felly yn naturiol oedden nhw eisiau rhannu'r peth pwysica yn eu bywyd nhw hefo fi, felly ffydd nhw yn Nuw, felly oedden nhw'n darllen y Beibl hefo fi, oedden nhw'n gweddio hefo fi, gweddio amdana fi, mynd â fi capel. Hefyd ges i y magu yn Holeg y Bala, felly oedd 'na lot o bobl yn gweithio yna, ac oedd bobl yn dod yna i ddysgu mwy am Dduw, i ddysgu mwy am Iesu Grist. Felly, o'n i'n clywed lot o sôn am Dduw, a clywed lot o sôn am Iesu Grist. Ac i fod yn onest, dwi'n meddwl mod i'n cofio pryd lle nad o'n i'n gwybod am Dduw, nad o'n i'n gwybod am Iesu Grist. A dwi chwaith yn meddwl bod fi'n cofio pryd nad o'n i'n coelio yn Nuw lle. Ond dydy'r ffaith mod i wedi ymagu gyn mam a dad sy'n Gristnogion ddim wedyn yn ymwneud i'n Gristion. Dio ddim fatha, wel, mae mam a dad yn Gymru, felly dwi'n Gymraes. Tydi o ddim yn enedigaeth fraint, felly mae rhywbeth gwahanol. A dwi'n meddwl, pryd nes i sylweddoli hynna am y tro cyntaf oedd pam nathon ni fel teulu fynd i wyl o'r enw Spring Harvest. Oedd yn cael ei gynnal dros y Pasg, ag y flwyddyn honna oedd o ym Mhwllheli, a dyma ni'n mynd i aros efo nain a taid yn Ricieth. A dyma mrawd hi ni, oedd o'n mynd i gyfarfodydd y plant, a dyma fo'n mynd yna, a dyma fo'n dysgu i adnod Saesneg cyntaf, sef diarhebion pennod 3 adnod 5, felly ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd a phaid a dibynnu ar dy ddeall dy hun. Ond yn fwy na hynny, dyma fo yn dysgu yno bod o'n bosib iddo fo fod yn Gristion. Dyma nhw yn rhannu yn syml yn bod ni gyd yn bell oddi wrth Dduw, yn bod ni gyd wedi gwneud pethau sydd yn drwg, bod ni'n bechaduriaid, a bod Duw mor dda, bod ni'n gallu bod yn agos at Duw oherwydd hynna. Ond, bod 'na newyddion da, bod Iesu Grist wedi dod, bod Iesu Grist wedi marw ar y groes dros yr holl pethau drwg da ni wedi gwneud, a bod o'n cynnig maddau i ni. Mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb, felly bod ni'n gallu bod yn iawn hefo Duw, bod ni'n gallu bod yn agos at Duw, bod yn ffrindiau hefo Duw. Felly, mi ddysgodd hynna, a dyma fo'n dod yn ôl, ac oedden ni'n parlw'r nain a taid, ac oedden deud hyn wrth mam, ac mae'n mynd sut dwi yn dod yn Gristion felly. A dyma mam yn deud yn syml, wel, ti angen
gweddio ti angen siarad efo Duw a dweud bod chdi'n sori. A gofyn i Dduw fadda i chdi. A gofyn i Dduw ddod i fyw yn dy galon di. Ac o'n i'n gwrando ar hyn i gyd achos standard, dwi'n berson bach busneslyd. Ond wrth wrando o'n i sylweddoli, na, dwi eisiau hyn. Lle dyna oedd pryd nes i ddod yn Gristion, nes i weddio a dyma Duw yn dod i fyw yn yn halo ni. A swn i byth yn troi nôl, dyma di'r bywyd gorau un, bywyd yn nabod Duw a gwybod bod fi'n iawn hefo Duw. Lle dyna'n hanes i yn gryno. Mi ganon ni emyn sy'n gofyn i ysbryd Duw weithio yn yn calonau o ysbryd sancteidiolaf, yn adla arna i lawr o'r cariad anchwiliadwy sy'n nghalon Iesu mawr, trwy heiddiant oen Calfaria ac yn ei glwyfau rhad rwy'n disgwyl pob rhyw ronyn o byrdeb gan fy nhad. Ysbryd sancteidiolaf anadla arna i lawr, o'r cariad anchwiliadwy sy'n halon Iesu mawr, trwy haeddiant oen Calfaria ac yn ei glwyfau rhad, rwy'n disgwyl pob ryw ronyn o byrdeb gan fy nhad. Dydd ysbryd glan sancteiddiol anadla'r efo ddaw, gwna heddiw cynnwrf grason mewn esgyrn sychiol iawn. Dynerthoedd rwy'n i'r ddanedd ac eiriau pur yn ef. Dynerthoedd redeg mewn goruchafiaeth gref. Gadewch i ni wrando ar hanes Iesu. Ac un a ddaeth i chwilio amdano, mae'r hanes yn Efengil Ioan a phennod 3. Yr oedd dyn o blith y Phariseaid o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon. Daeth hwn at Iesu liw nos a dweud wrtho, Rabi, fe wyddom i ti ddod atom yn athro oddi wrth Dduw. Ni allai neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n ei gwneud, oni bai fod Duw gydag ef. Atebodd Iesu ef, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yntau'n hyn? A yw'n bosibl tybed i rywun fynd i mewn i groth ei fam eilwaith a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw, a'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd yw. Paid yr yfeddu i mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid i'ch geni chwio'r newydd. Y mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac yr wyt yn clywed ei sŵn. Ond ni wyddost o ble y mae'n dod nac i ble y mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Dywedodd Nicodemus wrtho, sut y gall hyn fod? Atebodd Iesu ef, a phethau yn athro Israel, a wyt ti heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, mae am yr hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych yn credu ar ôl i mi lefaru wrthych am bethau'r ddeiar, sut y credwch os llefaraf wrthych am bethau'r nef? Nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynodd o'r nef.
mab y dyn. Ac felly y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly y mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu, mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddol ynddo ef. Do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio yn mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, wrth ddod o dy flaen di y bore mawr newydd, da ni'n diolch yn fawr i ti am y cariad mawr ar wyt ti wedi ddangos tuag ato ni. Da ni'n diolch yn bod ni y dyddiau yma'n gallu mwynhau y tywydd braf, yr haul yn gwenu a'r adar yn canu. Da ni'n diolch am yr holl fendithion da ni'n ei profi nhw'n o ddydd i ddydd, oherwydd bod nifer ohono ni falle yn gaeth i'n cartrefi, eto mae gynddon ni ddigon. Mae gynddon ni fwyd, mae gynddon ni ddillad, mae gynddon ni fodd i gysylltu â'n gilydd trwy dechnoleg a gwahanol ffyrdd o arglwydd. A da ni'n gorfod cydnabod dy ddaioni di tuag ato ni yn y pethau yma. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn gorfod cydnabod dy ddaioni di wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Iesu ydi trysor y nefoedd. Mae'r angylion yn ei addoli. Mae y seraffiaid yn canu clodydd iddo. Ac eto fe nes di roi dy fab, dy unig anedig fab, i un byd. I ddod i lawr, i fod yn un ohono ni, i ddwyn yn beichiau, ac yna i ddioddau ar y groes ac i dalu'r pris am yn hanwireddau. O, diolch i ti am yn cofio ni ac am yn caru ni o Dduw ein tad. A diolch nad y groes oedd diwedd y stori am fod wedi atgyfodi'r trydydd dydd. Ac wedi esgyn i'r nef i eiriol trosto ni, ac wedi anfon yr ysbryd glân i lawr i'n plith ni. Ac ar ddydd y Pentecost, da ni'n gallu diolch yn arbennig am yr ysbryd sydd yn gallu symud yn calonau ni. Pan mae'n calonau ni'n galed, mae'r ysbryd yn dod i'w meddalhau. Pan mae'n calonau ni yn gwrthod plygu ti, mae'r ysbryd yn dod i'n gwneud ni'n hyblyg yn dy ddwylo di. A da ni'n diolch fod yr ysbryd yn cymeryd o wirioneddau rhyfeddol y gair ac yn ei cymhwyso nhw i'n bywydau ac i'n calonau ni. Yn hawdd ni ydi y bore yma eto bydde ti'n siarad trwy dy air ac wrth i ti siarad o Dduw yn tad, y bydden ni'n gweld yr ysbryd ar waith yn calonau. Da ni'n gofyn ysgol i di fod yn dda ar i ti gofio'n glad yn ei hangen. Yn arbennig wrth i rai pethau ymryddhau yn gwlad ni, ysgol i di fod yn dda, ni di helpu pobl i fod yn gyfrifol. A ni di helpu'r llywodraeth i roi arweiniad cadarn, fel na fydd yna ail don o'r pandemig yma yn dod heibion gwlad ni. A da ni'n cyflwyno i ti yr holl rai sy'n gwasanaethu yn yr ysbytai, mewn cartrefi ac yn y gymdeithas i wneud bywyd yn brafiach ac yn ddiogel i ni yn y cyfnod yma. Ond o Dduw tad, da ni hefyd yn gweddio dros dy eglwys yn gwlad. Tyrd trwy ysbryd glân a bywhad eglwys, a gad i ni fod yn oleuni yn wir yng nghanol y sefyllfa bresennol. A da ni'n gofyn o Dduw tad y bydd y air yn cael lle yng nghaloned y bobl y dyddiau yma, ac y bydd y air yn llywyrchu y dyddiau yma i bobl, fel y bydd llawer mwy yn dod i weld mae pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ydy'r unig obaith iddyn nhw gael bywyd dedwydd. Lle clywyn gweddio dad? Os oes yna rhywun sy'n gwylio heddiw sydd a ryw faich arbennig ar eu calonau, ryw sefyllfa anodd maen nhw'n delio fo, ryw afiechyd maen nhw'n brwydro ni erbyn o. Gofal amdanyn nhw o dad. A roedden nhw dangnefedd o ystyried bod nhw'n cael rhoi i hynny yn nwylo
crewr a chynhaliwr y bydysawd i gyd. A llefar wrthon ni rwan wrth ni droi at y gair, mwyn i'r gair ei hunan fod yn fwyd i'n heneidiau ac yn oleuni i'n calonau. Clyw ni trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. A cyn troi i fyfyrio y gair, mi ganon ni emyn arall efo yn gilydd. Ysbryd sanctaidd, dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun. Agor yn i'r ysgythyrau, dangos yn ei geidwad dyn. Ac wrth i ni ganu gadwch i ni wir ofyn bod yr ysbryd glân yn helpu ni i weld a deall be mae Iesu'n ddeud wrthon ni trwy ei air. Ysbryd sanctaidd, dyro'r golau ar eiriau di dy hun. Agor yn i'r ysgrythurau, dangos yn ei geidwad dyn. O Sancteidion myfyrdodau am dy wirioneddau byw, crea ynom ddymuniadau am drysorau meddwl Duw. Gweld yr Iesu dyna ddigon ar y ffordd i enaid tlawd. Dyma gyrraedd yr uffyddlon ac ylun yn gwell na'r grawd. Wel, heddiw dwi am droi at yr hanes gafodd ei ddarllen yn gynharach. Bod hi'n Sul y Pentecost, y diwrnod pryd ni'n cofio fod na rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd yn Jerusalem, hanner cant o ddyddiau wedi'r arglwydd Iesu Grist atgyfodi. Eto, dwi ddim am droi at yr hanes hwnnw. Mi oedd hwnnw'n hanes rhyfeddol yn wir. Roedd y disgyblion ynghyd yn yr un lle pan ddisgynodd yr ysbryd glân arnyn nhw mewn ffordd rhyfeddol. Ac o ganlyniad, mi ddoth 3,000 o bobl i ddilyn yr arglwydd. Ond da ni wedi bod yn meddwl am unigolion ddoth i gwrdd ar arglwydd. Ac felly yn edrych nag edrych ar y 3,000, dwi am edrych ar un oedd ddim yn siŵr beth oedd dilyn Iesu yn ei olygu mewn gwirionedd. Pythefnos yn ôl, pan o'n i'n pregethu, o'n i'n deud fod y Beibl yn rhannu pobl i 2 garfan. Nid pobl dda a pobl ddrwg, fel mae llawer o bobl yn meddwl, ond yn hytrach, pechaduried, da ni gyd yn bechaduried, ond mae yna rai pechaduried wedi edifarhau a throi am Iesu am faddeuant, a mae yna bechaduried eraill sydd heb roed i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r 2 garfan. Rhai sydd wedi edifarhau a gofyn am faddeuant, rhai sydd heb edifarhau a throi at Iesu. Rwan roedden ni y pryd hynny'n gweld Seimon y Pharisead. Oedd yn ddyn da yng ngolwg pobl yn gyffredinol, ond oedd o'n bell oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist. A wedyn oedd na bechadures na da ni'n hyd yn oed yn gwybod ei henw hi. Ac oedd hi'n wylo a golchi traed y gwaredwr a'i dagre. A hi oedd wedi dod i werthfawrogi'r maddeuant roedd Iesu'n ei gynnig iddi hi. Ond dwi ddim yn anghytuno efo rhannu, y 2 raniad yna, ond mae'n ymddangos o'r rhai sydd heb roed i ffydd yn iawn yn Iesu. Mae yna rai, fel petai nhw'n agosach at Iesu, yn agosach at droi nag eraill. A dyna chi un den ni'n edrych arno fo heddiw, sef Nicodemus. Fel Seimon, mi oedd hwn yn Pharisead.
Ond oedd hwn ddim mor barod i farnu Iesu. Oedd hwn wedi dod efo agwedd ychydig bach yn fwy positif. Bydd os mi nos i edrych am Iesu. A'r awgrym ydy nad oedd o ddim eisiau bobl i weld o'n dod. Oedd y Pharisëd yn aml yn anghytuno efo'r arglwydd ac yn amheus o'r arglwydd. So oedd o'n eisiau i bawb wybod bod o'n dod i weld gwaredwr. Ond mae hwn yn cychwyn i sgwrs yn cydnabod fod Duw ar waith trwy fab y saer. Rabi, meddai fo, fe wyddon ni ti ddod atom yn athro oddi wrth Dduw. Ni allai neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n ei gwneud, ond i bai fod Duw gyda gef. Weithiau mi byddai pobl yn dweud pethau caredig wrth Iesu ar ddechrau sgwrs mwyn efallai ddal o bellach ymlaen. Ond da ni'n cael o'r argraff yma efo Nicodemus. Ac eto, doedd o ddim yn barod i gydnabod Iesu'n agored ar hyn o bryd. Dim ond liw nos oedd yn barod i ddod i'w weld. Ac wrth ddod, mae'r un sy'n adnabod calonau yn deud wrtho fod yna rhywbeth angen digwydd iddo fo. Cyn iddo ofyn cwestiwn hyd yn oed, mae Iesu'n deud, atebodd Iesu ef, da ni'n darllen, yn wir rwy'n dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas y Dduw. Be fedrwn ni ddeud neu weld fan yma fydd yn helpu ni felly ddeall be ydy dilyn Iesu. A'r peth cyntaf allai ddeud ydy nid bod yn grefyddol ydy dilyn Iesu. Yn aml pan dwi'n siarad efo pobl am yr Efengil, i ymateb cyntaf nhw wedi deithau, tydw i ddim yn berson crefyddol. Maen nhw'n cario'r syniad rywsut, mae mynd i'r eglwys neu'r capel yn rheolaidd, deud yn pader yn y nos ac yn y blaen. Dyna ydy bod yn Gristion. Rwan, dwi'n mynd deud na ddylech chi wneud y pethau hynny, ond chach chi neb mwy crefyddol na'r Phariseaid, ac eto, yn gyffredinol, da ni'n gweld nad oedden nhw ddim yn iawn efo dilyn Duw. Dyma'r elit, chi'n gweld, pan ydych chi'n sôn am fywyd crefyddol Israel. Nhw, y Phariseaid, fyddai'n gwybod y rheolau crefyddol i gyd. Mi soniais i bythefnos nôl i bod nhw trwy astudio'r Beibl wedi penderfynu bod yna 613 o'r chmynion oedd yn rhaid iddyn nhw i cadw nhw. A da ni'n clywed fod Nicodemus nid yn unig yn Pharisead, ond mae Iesu yn ei alw fo'n athro yn Israel. Oedd yn un oedd wedi cael ei gydnabod yn rhywun oedd efo digon o ddealltwriaeth i fedru dysgu rhai eraill. Oedd pobl yn edrych i fyny ato fo. Ac oherwydd i fod o'n byw bywyd crefyddol anrhydeddus ac yn uchel i barch, oedd wedi cael ei ethol i fod ar gyngor yr Iddewon, neu'r Sanhedrin. Nhw oedd yn gyfrifol am lysoedd yn y wlad a bywyd moesol ymhlith yr Iddewon. Ond hyn i gyd, doedd o ddim yn ddigon. Oedd yna rhywbeth mawr o'i le. Mor fawr fel fod Iesu yn deud, os na fyddi di'n newid, neu di ddim hyd yn oed gweld teyrnas Dduw, heb sôn am fynd mewn iddi. Oedd hyn yn dipyn o sioc i Nicodemus, mi dybion ni. Oedd y Phariseaid oedd yn meddwl bod nhw yn dod â teyrnas Dduw i mewn. Oedden nhw'n meddwl bod nhw'n dod â teyrnas Dduw na gosach trwy gadw'r holl o'r chmynion a tasen nhw'n cael digon o bobl i gadw'r holl o'r chmynion yna mi fyddai Dduw'n anfon i Meseia a teyrnas Dduw yn ymddangos yn ei gogoniant. Ond Iesu'n deud wrth hwn, sori, mae yna rhywbeth mawr angen digwydd i ti. Cyn i ti fedru gweld teyrnas Dduw heb sôn am fynd i mewn iddi. Byddwch chi, mae rhan fwyaf o Gymru yng nghenedlaeth i yn mynd i ddeud, da ni'n Gristnogion. Goson ni'n magu i fynd i'r ysgol Sul, pan oedden ni'n blant, a da ni wedi derbyn rhyw egwyddorion yno sydd wedi bod yn help wrth i ni fyw yn bywydau. A mae sawl un wedi bod yn mynd i'r capel ar hyd i hoes. Da ni'n Gymru. Da ni'n Gristnogion.
Da ni efo'r cefndir yn gwybod bod rhaid ni garu'n cyddyn. Mae nifer ohono ni wrth gwrs yn cofio arwyddau'r yr urdd i fod yn ffyddlon i Gymru, i gyddyn ac i Grist. Felly mae'n siŵr bod ni'n oreit, yndyn? Da ni tybied bod o'n ddigon. A mae rhai wedi bod yn mynd i'r capel trwy hoes, fel dwi'n dweud, a tydi hynny ddim yn beth drwg wrth gwrs, ond ydy o'n ddigon. Ydydodd Iesu na tydi o ddim. Mae yna ddau beth sydd angen digwydd i ni fod yn wir ddilynwyr i Iesu, fel oedd angen i ddau beth digwydd i Nicodemus. Peth cyntaf mae Iesu'n dweud ydy bod rhaid yn geni ni o'r newydd. Wrth droi at hwn, dwi'n ymwybodol bydd rhai ohonoch chi'n meddwl yn syth am bobl neu hyd yn oed arlywyddion yn yr Unol Daleithiau sydd wedi honni bod nhw'n born again Christians. A ydych chi wedi meddwl, wel, be mae hynny yn ei olygu? Wel, heb enegu barn ar unrhyw unigolyn, dwi am ofyn i chi anghofio be ydych chi wedi glywed a be ydych chi wedi feddwl am be sy'n cael ei ddweud yn yr Unol Daleithiau. Be dwi eisiau chi holi ydy, be mae Iesu'n ei olygu fan yma? Pan mae o'n sôn am gael yn hael eni. Fe atebodd Iesu Nicodemus, nad oedd hwnnw wedi gofyn cwestiwn, ond oedd Iesu'n gwybod fod yna gwestiwn yn ei galon. Cwestiwn Nicodemus oedd, be mae Duw yn ei ofyn gynddo ni? Be mae Duw eisiau i ni wneud? Ac ateb Iesu ydy, i ddechrau, does dim eisiau i ni wneud unrhyw beth. I ddechrau, beth sydd eisiau ydy bod Duw ei hunan yn gwneud rhywbeth i ni. Bod Duw yn gweithio yn ein calonau ni. Oherwydd nawn ni ddim ceisio Duw, nes bod Duw i ddechrau wedi'n ceisio ni. Mae'n defnyddio gwahanol ddarluniau i egluro hyn. Ond ni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, meddwl fo, ni all weld hyn as yw. Rwan, un peth da ni'n gwybod i pob un ohono ni ydy, nas yr un ohono ni ddewis cael yn geni. Rhywbeth sydd wedi digwydd i ni ydy o. Da ni wedi cael yn geni. Wedi 9 mis o dyfu yng nghroth yn mam, wel, rhaid i'r fam wthio. Neu rhaid i'r llawfeddi gymryd y sgalpel a thynnu'r plentyn allan. Da ni'n o ddefol yn hynny, dydyn ni. Rhywbeth sydd yn digwydd i ni ydy dod yn Gristion. Meddai Iesu, nid penderfyniad da ni'n ei wneud, ond Duw yn ein geni ni yn ysbrydol. A phan oedd Nicodemus yn amlwg yn cael trafferth i ddeall beth oedd hyn yn ei olygu, mae o yn egluro chydig bach fwy manwl. Yn wir yn deud wrth ond i chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd. Ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. A beth oedd Iesu'n wneud pan oedd o'n sôn am gael yn geni o ddŵr a'r ysbryd, oedd cyfeirio at addewidion Duw yn yr Hen Testament. Oedd Nicodemus yn dal i gael trafferth i ddeall, a dyna pam fod Iesu'n ymateb bron mewn syndod. A thithau yn athro yn Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? O ti fod yn gwybod a deall dy Feibl yn dwyt? Mae yna sawl lle lle gallen ni droi i geisio egluro hyn, ond gadwch ni droi at y proffwyd Ezekiel. Ac ym Mennod 36, da ni'n clywed Duw yn sôn am gyfnod pryd bydd o yn bendithio i bobl mewn modd arbennig yn dod ar bobl yn ôl at y fo'i hunan. A be mae Duw'n dweud ydy, teunellaf ddŵr glân drosoch i'ch glanhau, a byddwch yn lan o holl aflendid ac o holl eilunod, rhof i chi galon newydd, a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg, a rhof i chi galon gig. Mae Iesu'n defnyddio'r darlun o ddŵr yn glanhau. Dyna'r cam cyntaf, rhaid ni gael yn glanhau oddi wrth yn holl bechodau. Y pethau hynny sydd yn dod rhyngddo ni a Duw. Dyna pam ath Iesu'r groes. Mwyn talu'r pris a bod modd i ni gael yn glanhau oddi wrth yn beie. A wedyn mae'n sôn am yr ysbryd glân yn dod i newid yn calonau ni. Yn edrych na'r galon garreg sy'n
galed i Dduw. Galon garreg sydd efo dim bywyd ysbrydol yn ddi. Mae rhoi calon o gig, calon sy'n gallu ymateb i Dduw. Mae Iesu'n dweud fod hyn yn digwydd nid trwy i ni fedru wneud o'n hunain. Pwy ohono ni sy'n gallu rhoi heart transplant i ni'n hunain? Na, gwaith yr ysbryd glân ydy hwn, sydd fel gwynt yn chwythu, a dyna'r darlun mae Iesu'n ddefnyddio. Y gwynt yn chwythu, lle mae yn dymuno. Dwi'n byw mewn lle digon gwyntog ar adegau, a phan mae'r gwynt yn dod, wel, mi fedra i weld y coed yn ysgwyd a'r dail yn chwirlio ar hyd y lôn, a dwi'n clywed sŵn y gwynt yn drwy. Ond fedra i ddim i weld o, fedra i ddim reoli o. Dwi'n gallu deud stopia, dwi'n gallu deud tyrd. Dyddiau yma, mae'n gynnes, mae'n braf, a fyddai'n braf weithiau cael rhyw awel fach dyner i oeri'n talcennau, ond fedrwn i ddim cynhyrchu'r awel yn yna. Mae'r awel yn dod ohoni hynna'n. A felly mae Iesu yn dweud, mae'r ysbryd yn chwythu, yn gorfod chwythu trwy galon rhywun, i'n bywhau ni, i'n hailennu ni, i'n gwneud ni'n fyw i Dduw, ac yn gallu ymateb i'r hyn mae'r arglwydd yn gwahodd ni i'w wneud. I ddod yn ddilynwyr i Iesu yng ngwir ystyr y gair, rhaid i'r ysbryd glân wneud i waith. Weithiau mae'n dod fel awel dyner i'n deffro ni, dro arall rhaid dod fel corwynt i'n hysgwyd ni allan o'n marweiddra, i fwrw'r drysau a'r agor yn ein calonau. Rhaid yn geni ni o'r newydd. Rhaid i Dduw weithio ynddo ni, cyn fedrwn ni geisio Duw. Ond beth amdano ni? Oes yna rhywbeth sy'n rhaid i ni wneud? Ydyn ni fod trio byw'n dda? Ydyn ni fod cyflawni rhyw weithredoedd da? Ydyn ni fod mynd i gapel neu eglwys? Neu ydyn ni jyst yn gorfod eistedd yn ôl a dweud, wel, does am byd allai wneud nes bod Duw yn gweithio? Wel, mae Iesu'n defnyddio darlun arall o hanes Israel, mwyn i ni wybod beth sy'n rhaid i ni wneud. Fel y dyrchafodd Moses y sarff yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu, mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddol ynddo ef. Mae'n cyfeirio at ddigwyddiad pan oedd Israel ar ei taith o'r Aifft i wlad yr Addewid. Mi ddaru'r Israeliaid droi ar Moses a dechrau cwyno i fod wedi dod â nhw o'r Aifft i ganol yr anialwch, lle oedd bwyd yn bryn ac yn y blaen. Ac yn sydyn, mi ddoth na bla o seiff gwenwynig ar ei traws, dechrau brathu'r bobl, a hwythen marw oherwydd y gwenwyn yr oedd y seiff yn rhoi iddyn nhw. A pan weddiodd Moses ar ei Dduw atal y pla, fe ddwedwyd wrtho am wneud sarff bres a'i chodi hi ar ffon a'i dal hi fyny. A'r cwbl oedd rhaid i bobl i wneud mwyn derbyn i a chad oedd edrych ar y sarff. Edrych ar y sarff oedd wedi cael ei chodi fyny ar bren. Ac unwaith bydden nhw'n edrych, mi fydde'r gwenwyn yn colli rym a bydden nhw'n iach. Bydden nhw'n byw. Ond gallwn ni ddychmygu sut oedd hi ar y pryd, ynddo? Gallwn ni ddychmygu rhai pobl yn gwrthod edrych, oedden nhw'n jyst edrych ar y seirff, beth fedrwn ni wneud da? Oedden nhw'n methu codi golwg oddi ar y seirff. Neu fydde rhywun arall yn edrych, dwi wedi cael ymrathu, a fydde'n edrych ar ei goell lle, oedd wedi cael ei frathu, a fydde'n edrych ar y chwydd yn dechrau dod, benai. Fydde'n un arall yn dweud, wel, oedd na un efo ryw eli, oedd wastad yn gweithio ar bethau fel hyn, ewn ni fewn i'r babell i chwilio os yna beth o'r eli yna ar gael i ni. Os oedden nhw eisiau ffordd arall o gael ei achau. Na rhain dweud, does bosib bod edrych ar y sarff yn mynd i fod yn ddigon i'n iachau fi. Ond, dim ond y rhai oedd yn edrych ar y sarff bres oedd yn gwella. A roedd pawb oedd yn codi golwg ar y sarff bres yn gwella.
A dyma Iesu'n deud, wel, mae'n mynd i fod fel hyn rwan. Fel y codwyd y sarf bres a phobl yn cael ei galw i edrych arno fo. Felly rydw i, mab y dyn, yn mynd i gael fy nghodi yn uchel. Dwi'n mynd i gael fy nghodi ar groes. A fanno mi byddai'n dioddau a thalu pris pechod y byd. Ac wrth i bobl edrych arna i, wrth i bobl gredu fod yr hyn dwi'n neud yno yn ddigon i dalu am i beia nhw i gyd, mi gan nhw hailenni, mi gan nhw fywyd, mi fydd Duw yn i bywhau nhw. Dyna meddai Iesu ydi beth sy'n rhaid i ni wneud. Edrych mewn ffydd ar Iesu yn marw drosto ni. Ond bydd rhaid dweud, does dim pwynt. Does neb yn berffaith, a does neb yn mynd i fod yn berffaith. Does na'n byd allwn ni wneud am y pechod, a does dim ffordd i ni ddod i adnabod Duw. A fydden nhw'n boddran edrych, achos dyn nhw'n meddwl bod posib edrych. Bydd rhai eraill yn dweud, wel, mae hwn yn swnio nonsens. Rhywun yn marw ar groes 2000 o flynyddoedd yn ôl, a fynnau'n gallu cael pethau'n iawn rhwng ddau a Duw oherwydd beth ddigwyddodd yr adeg honno. A fydd o'n ffolineb neu'n dramgwydd fel oedd o'r Groegiad ac i'r Iddewon y pryd hynny. Ond mae pawb sy'n troi golwg ar yr hyn yma Duw wedi ddarparu'n Iesu Grist ac yn ymddiried yn hwnnw, yn mynd i gael ei hailenni, yn mynd i gael bywyd. Be ddigwyddodd i Nicodemus? Wel, dyn ni'n gwybod llawer, ond mae gynnon ni le i gredu fod o wedi edrych mewn ffydd ar Iesu. Mi arosodd o'n ddilynwr dirgel am dipyn o amser. Da ni'n clywed amdano fo un adeg pan oedd Sanhedrin yn dadlau ynglyn â Iesu. Mae Nicodemus yn dechrau amddiffyn o. Wel, mae angen i ni wrando arno fo. A wedyn, wrth gwrs, pan fydd farw Iesu, a dyma Joseph o Arimathea yn cymryd corff Iesu i'w roi mewn bedd, mi ath Nicodemus efo fo i'w helpu fo. Felly mae gynnon ni le i gredu, mi ddaru Nicodemus edrych a chael bywyd. Be amdano ni? Ydy'r ail enni yna wedi digwydd i ni? Y newid rhyfeddol hwnnw, sydd yn golygu yn bod ni wedi cael yn troi o farwolaeth i fywyd, o dywyllwch i oleuni, bod Iesu Grist wedi dod yn fyw i ni. Beth am i ni ganu ebyn sy'n sôn am y newid yma, o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'm calon i fyw, torodd gwawr ar fy enaid, atebwyd fy nghri. Daeth Iesu i'm calon i fyw. A mae'r cytgan yn ailadrodd, daeth Iesu i'm calon i fyw, daeth Iesu i'm calon i fyw. Cwyll llawenydd ymron, mae gys ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon i fyw. Rwan, os oes na un ohonoch chi'n teimlo, wel, fedrai'm canu hwnna. Tydi Iesu ddim wedi dod i'n nghalon. Dwi ddim wedi cael yn ailenni fel yna. Beth am i chi ganu, o leia'n ddistaw yn eich calon? Tyrd Iesu i'm calon i fyw. Ac edrychwch mewn ffydd ar y gwaredwr wedi dioddau trostoch ar groes Calfaria. Thank you.
gobeithio chi brofi llawenydd a thangnefedd wrth i ni fynd trwy hanes Nicodemus. Os ydych chi eisiau gwybod mwy, wel cysylltwch â ni trwy wefan y capel, capelyffynnon.org. Mi gewch chi hefyd fan yno fanylion o sut mae gweld gwasanaethau eraill fel hyn a pethau eraill da ni'n gwneud. Neu edrychwch ar Facebook, neu tudalen Capel y Ffynnon ar Facebook, a mi welwch chi fanylion am yn gwasanaethau. A hefyd y gair o'r gell, defosiwn sydd yn digwydd 5 diwrnod yr wythnos. Rhyw 5 i 10 munud o sgwrs fach sydd fyny ar YouTube. A welwch chi sut i gysylltu â hwnna. A dwch i ni roi yn hynny eto yn wylo yr arglwydd ar ddiwedd yn gwasanaeth. Bydded i'r Duw a ddywedodd llwyrched goleini o'r tywyllwch, lewyrchyn ein calonau ni, i roi ni oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist, a boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr Ysbryd Glân aros gyda ni, o'r awr hon hyd byth. Amen.